Baik, selamat pagi. Perkenalkan, nama saya Putuni Harap Nadila, NIM 2027066. Di sini saya akan mempraktekkan push lift breathing dan batuk efektif. Dimana push lift breathing itu yang pertama menarik nafas atau inspirasi, lalu saat melakukan ekspirasi, mulut atau bibir itu seperti bersiul. Jadi seperti ini. Dan selanjutnya batuk efektif, di mana batuk efektif itu yang pertama kita melakukan inspirasi, lalu kita tahan selama beberapa detik, lalu kita melakukan ekspirasi. Satu tangan berada di dada dan satu tangan berada di perut. Kita lakukan inspirasi terlebih dahulu, lalu kita tahan, selanjutnya kita melakukan ekspirasi. Pernafasan diafragma dilakukan sebanyak 2 kali. Lalu selanjutnya kita meminta pasien untuk melakukan atau batuk. Kita siapkan skuntum pot, di mana skuntum pot ini sudah berisi cairan disinfektan. Baik, saya contohkan batuknya. Baik, batuknya itu diusahakan cukup keras agar sekret yang keluar itu bisa memaksimalkan. Jika sekret yang keluar itu masih sedikit, maka kita bisa melakukan batuk efektif yang kedua. Tetapi sebelum kita melakukan batuk efektif yang kedua, kita beri jeda waktu pada pasien untuk menarik nafas atau mengumpulkan sekret-sekret yang masih tersisa di dalam tubuh pasien. Nah, untuk mengencerkan sekret pada tubuh pasien, kita berikan air hangat kepada pasien untuk diminum agar sekret di dalam tubuhnya bisa mencair. Baik Pak, tadi Bapak sudah melakukan batuk efektif. Nah, sekret yang keluar masih sedikit ya Pak, jadi Bapak minum air hangat terlebih dahulu agar sekret yang berada di dalam tubuh Bapak bisa mencair dan bisa dikeluarkan kembali nanti ya Pak ya. Baik, bisa diminum Pak. Baik, jika sudah, sekian video dari saya akhiri. Terima kasih.